Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke C4D Malaya. Saya Rosli Abdul Ghani. Di sini khususnya kita akan melihat dan kongsikan antara kaedah asas bagi mencipta model objek virus COVID-19 yang mana telah kita saksikan dari contoh-contoh yang ada sebelum ini, dan juga di sini sekarang dapat kita saksikan adalah antara hasil proses rendering dari jenis engine renderer bagi standard renderer di dalam persekitaran Maxons 5 4D release 21, yang mana model objek COVID-19 yang ada di sini telah kita hasilkan hanya dari gabungan model-model objek 3D primitif dan juga beberapa unsur objek effector bersama dengan objek MoGraph dan kesan animasi dari objek kamera. Dan di sini seterusnya dapat kita saksikan adalah contoh hasil komposisi dari aplikasi Maxon Cinema 4D release 21, yang mana kemudiannya telah kita masukkan ke dalam komposisi After Effects untuk kita menambah hasil kesan pencahayaan seperti lens flare dan juga beberapa unsur elemen grafik yang lain. Dan ini dia contoh hasil proses standard rendering dari aplikasi Cinema 4D release 21, yang mana menggunakan sokongan ciri-ciri terbaru bagi fungsi denoiser dan menggunakan engine renderer dari jenis standard renderer. Dan di sini seterusnya kita lihat contoh kerja projek Cinema 4D yang kita ada di sini, di mana model objek COVID-19 yang ada di sini, ini dia dari grup himpunan COVID-19. Model objek virus yang ada di sini sebenarnya telah kita hasilkan hanya dari model objek 3D primitif yang dapat tercapai dari bebutan objek primitif yang ada di sini, di mana untuk objek utama ataupun main objek bagi virus tersebut telah kita hasilkan dari objek sphere itu dia, dan kemudiannya telah kita sertakan dengan satu fungsi efektor bagi displacer dengan menggunakan kesan image noise untuk membentuk paparan geometri yang berbonjo-bonjo seperti model objek virus COVID-19. Dan di sini juga kita telah menggunakan unsur sumber material shader yang mana bakal kita lihat di sini seterusnya nanti. Dan untuk objek cloner yang ada di sini kita telah kelungkan objek ini dia, semua objek-objek stem bagi virus COVID-19 yang di sini. Ini objek ini, dan kita kelungkan ini dia, di mana objek stem bagi virus ini telah kita hasilkan dari satu objek silinder yang biasa, yang mana telah kita bentukkan bersama dengan fungsi effector bagi batch dan beberapa unsur model objek sphere yang ada pada tiga objek sphere yang ada pada bahagian atas bahagian stem tersebut, yang mana turut kita sertakan dengan fungsi effector bagi displacer dengan kesan image noise seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini. Dan untuk fungsi cloner yang telah kita klonkan di sini, kita telah menggunakan satu sasaran model objek cloner sphere, yang mana objek cloner sphere yang ada di sini ini dia, ianya sebenarnya berada di dalam objek sfera utama itu dia. Ini sfera utama yang ada di sini, dan ini dia objek clone sphere yang mana telah kita klonkan beberapa objek stem ini tadi supaya berada pada bahagian dalam objek main kita tadi. Ini dia objek virus main yang mana telah kita klonkan dengan menggunakan fungsi distribution kepada titik-titik vertex bagi objek clone sphere tersebut tadi. Dan di sini kita boleh nyatakan seberapa banyak hasil clone dengan menentukan nilai
segmen kepada objek clone sphere tersebut tadi. Dan untuk objek clone yang kedua pula, kita telah klonkan bahagian model-model tambahan ataupun unsur elemen tambahan yang kita letak ke atas permukaan objek sfera utama yang ada di sini. Itu dia. Dan ini dia objek clone yang kedua, seperti objek-objek yang mana kita hasilkan dari objek sphere yang mana telah kita sertakan dengan fungsi vector bagi displacer dan menggunakan fungsi image noise seperti yang dapat kita lihat di sini. Dan untuk fungsi clone yang ketiga pula, kita telah klonkan objek yang berbentuk segitiga yang ada pada permukaan objek utama yang di sini, di mana kedua-dua objek clone 1 dan 2 yang ada di sini telah kita klonkan dengan mensasarkan kepada objek sfera utama. Ini dia main sphere ataupun sphere main, yang mana ini merupakan sfera utama. Ini dia yang mana telah kita buatkan untuk modal virus COVID-19 kita di sini. Dan untuk semua clone yang ada di sini telah kita sertakan dengan sumber material spesifik yang tersendiri, yang mana untuk bahagian stem kita telah menggunakan sumber material yang berwarna biru ini dia. Dan untuk bahagian objek yang ada pada permukaan objek utama yang di sini, kita telah menggunakan model objek ataupun unsur sumber tekstil yang berwarna kuning. Dan untuk bahagian luar, kita telah letakkan satu objek, ini dia cell wall, yang mana merupakan dinding luar kepada senario projek 3D kita di sini. Itu dia. Ini kita lihat dari luar, kita dapat melihat model virus tersebut berada di dalam bahagian sel dinding yang telah kita buatkan dari objek hemisfer ataupun objek separuh bulatan. Dan seterusnya apa lagi, ini dia, kita juga turut tambahkan satu objek clone yang mana telah kita hasilkan dari unsur objek primitif bagi disk, yang mana untuk mencipta hasil kesan zarah-zarah partikel dengan mengaktifkan fungsi random yang disetkan kepada fungsi turbulent untuk menghasilkan kesan animasi zarah partikel bila mana model objek COVID-19 ini dianimasikan di sini kelak. Untuk model selanjutnya, kita juga turut menambah beberapa salinan fungsi instance yang mana telah kita ambil dari model objek COVID-19 yang asal. Ini dia himpunan COVID-19 yang ada di sini, di mana telah kita hasilkan sebanyak 4 atau 5 objek instance bagi grup himpunan COVID-19 tersebut tadi. Dan seterusnya kita pergi kepada sumber material pertama bagi objek model sfera main sphere yang di sini. Ini dia, di mana pada objek ataupun sumber material shader yang di sini kita telah menggunakan semua channel color, diffusion, luminance, transparency, reflectance bersama fungsi kesan darjah bump map dan juga normal, serta displacement map, dan setengahnya ada juga kita sertakan bersama dengan fungsi channel bagi glow. Baiklah, untuk sumber material pertama yang berwarna merah yang telah kita sertakan kepada model utama kita di sini, pada channel color kita telah masukkan satu fungsi shader dari jenis layer shader. Ini dia, di mana fungsi layer shader yang ada di dalam Cinema 4D mirip kepada susunan kandungan layer yang dapat kita temui dari aplikasi ada di Photoshop, Illustrator ataupun After Effects, yang mana setiap kandungan unsur layer yang di sini dapat kita alihkan
ke mana-mana susunan layer yang kita kendaki, dan kita juga dapat menggunakan fungsi mode adonan layer ataupun layer blending mode yang mana mirip kepada aplikasi Adobe After Effects dan juga Photoshop. Bila untuk sumber material ataupun shader pertama yang ada di sini, kita telah masukkan satu fungsi shader bagi ambient occlusion yang mana dapat kita temui dari bebutang shader effects ambient occlusion dengan menggunakan fungsi mode adonan bagi multiply. Untuk fungsi shader bagi ambient occlusion tersebut, kita telah menggunakan nilai maximum ray yang paling minimal kepada 2 cm dan juga nilai kontras kepada 50%, dan kita aktifkan fungsi invert direction bagi membolehkan kesan bayang dari hasil kesan ambient occlusion tersebut akan berada pada setiap bahagian tepi pada objek-objek stem dan juga pada permukaan objek main sphere yang kita ada di sini. Manakala shader kedua yang ada di sini, kita telah menggunakan satu fungsi shader dari jenis noise. Ini dia noise shader, dan dengan menggunakan fungsi mode bagi subtract. Dan untuk fungsi shader yang pertama kita di sini, kita telah membalikkan fungsi warna 1 dan warna 2, dan kita juga telah tambahkan fungsi contrast dan juga brightness. Dan untuk fungsi shader kedua pula, ini adalah merupakan salinan dari shader pertama, shader noise yang pertama yang di sini kita telah salingkan, dan kita kecilkan nilai global scale kepada 10%, dan kita tingkatkan juga nilai bagi kontras. Dan untuk shader noise ketiga yang di sini, kita telah menggunakan fungsi mode bagi multiply. Untuk yang kedua tadi kita gunakan mode bagi overlay. Untuk fungsi noise yang ketiga, kita telah menggunakan fungsi global scale yang agak besar kepada 300%, dan yang lainnya kita menggunakan fungsi noise dari jenis noise. Dan selebihnya kita telah tambahkan satu fungsi shader dari jenis color. Ini dia shader color yang mana yang merupakan warna dasar ataupun warna asas bagi unsur sumber material yang ada pada objek COVID-19 kita di sini. Dan untuk channel color yang di sini, kita telah salingkan kesan texture shader yang di sini, klik kanan dan pilih copy, dan kita letakkan kepada step ataupun step saluran channel bagi diffusion dan juga luminance, tetapi dengan menggunakan fungsi mode yang berbeza. Untuk fungsi channel diffusion kita gunakan mix mode kepada add, dan fungsi color kita gunakan mix mode kepada multiply, dan untuk fungsi luminance kita telah menggunakan mix mode kepada multiply. Dan kesemua sumber kesan shader yang ada pada diffusion dan juga luminance adalah sama seperti shader color. Untuk fungsi transparansi pula, kita boleh menggunakan satu fungsi shader dari jenis subsurface scattering yang mana dapat kita temui dari fungsi texture effect subsurface scattering, di mana untuk kesan darjah subsurface scattering ataupun SSS, kita perlu memilih fungsi preset yang kita kendaki. Sebagai contoh, kita pilih dari jenis skin light, dan kurangnya nilai yang paling penting untuk kita setkan di sini adalah path length, yang mana ini merupakan nilai laluan cahaya, seberapa banyak jarak yang diambil untuk cahaya tersebut menembusi objek COVID-19 kita di sini. Di sini kita telah menggunakan lebih kurang 19 ataupun 20 cm. Dan kemudiannya kita juga boleh setkan fungsi preset bagi refraction kepada glass, dan selebihnya kita ubah nilai absorption color kepada warna yang kita kendaki, di mana absorb color ini dia
warna yang diserap oleh sumber material tersebut, yang mana ianya mengambil kira keseluruhan persekitaran environment luar yang ada pada sumber material tersebut. Sebagai contoh, kita boleh gunakan nilai warna yang lebih gelap sedikit dari warna asal yang ada pada channel color kita di sini tadi. Dan untuk fungsi reflectant pula, kita telah tambahkan satu fungsi layer dari jenis Backman, dan dengan menggunakan fungsi layer Fresnel dan jenis preset bagi dielectric dan preset bagi milk. Dan untuk fungsi bump pula, kita telah membuat salinan yang sama dari objek channel color tersebut, dan kita tambahkan satu fungsi filter bagi HSL untuk fungsi hue, saturation dan lightness, yang mana telah kita buangkan nilai warna untuk kita jadikannya sebagai kesan rajah black and white. Dan kita juga turut tambahkan satu kesan rajah tekstur untuk dimasukkan kepada kesan rajah bump map kita di sini. Itu dia. Dan kesan rajah bump map ini kita salin, klik kanan, pilih copy dan letakkan kepada objek displacement, dan sini kita boleh nyatakan nilai displacement high kepada nilai yang paling minimal. Dan kalau untuk bump map pula, kita boleh jadikan nilai strength maksimal kepada 120. Satu lagi channel terakhir yang kita turut gunakan di sini adalah fungsi channel bagi normal, yang mana telah kita gunakan itu kesan rajah image bitmap dari jenis PNG untuk kita jadikan sebagai kesan rajah tekstur bagi normal map. Jadi hanya setakat itulah antara kandungan fungsi channel yang ada pada setiap objek ataupun unsur sumber material shader yang mana telah kita masukkan kepada model objek COVID-19 yang ada di sini, di mana kita dapat melihat setiap kandungan sumber material shader, yang mana pada objek clone sphere kita telah masukkan sumber material berwarna merah. Untuk fungsi clone ni kita masukkan sumber material yang berwarna kuning, ini dia. Dan dari grup himpunan COVID-19 itu tadi, kita juga masukkan sumber material pada bahagian stem dengan material shadow yang berwarna biru. Dan untuk material utama yang ada di sini, ini dia, kita telah ini dia main sphere yang ada di sini, kita telah masukkan fungsi material shader bagi kesan rajah shader yang ada yang telah kita lihat sebelum ini. Jadi ini dia semua saluran channel bagi color diffusion, luminance, transparency dan juga reflectant, dan juga bump map normal dan displacement. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas sebenarnya cara ataupun keadaan mudah untuk mencipta model objek COVID-19 yang ada di sini, di mana model COVID-19 ini adalah amat mudah dan amat ringkas sekali. Kita tutup semua fungsi cloner dan fungsi instance pada objek tersebut, dan juga kita dapat melihat sekarang ini objek asal bagi modal segitiga, dan untuk objek sphere kita tutup fungsi sphere yang ada di sini, dan kita lihat satu objek, itu dia, ini dia amat besar sekali objek stem yang mana telah kita hasilkan dari gabungan objek silinder yang mana telah kita bentukkan dan kita tekankan kepada objek editable, editable object, dan
telah kita masukkan satu fungsi factor dari jenis bulge, mana dapat kita buka dari program filter yang ada sini. Itu dia, dan kemudiannya itu dia, kita buka fungsi bulge yang di sini untuk kita melihat fungsi factor bagi bulge tersebut. Itu dah bentuknya dapat kita lihat. Dan di sini juga kita dapat melihat semua tiga salinan objek clone bagi sfera yang mana telah kita masukkan dengan objek ataupun efektor bagi displacer dengan menggunakan fungsi image noise untuk kita membentuk kesan-kesan gonjolan pada objek sfera tersebut. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas untuk kali ini, dan kita dapatkan semua contoh-contoh file project dan juga file proses rendering yang mana telah disiapkan. Kebanyakannya hanya memakan masa 10 hingga 20-15 minit, dan untuk file video ini memakan masa sebanyak 4 hingga 5 jam dan juga sehingga 15 dan 20 jam. Ini dia contoh proses rendering dari fungsi engine renderer bagi standard renderer dengan menggunakan kita lihat fungsi render setting yang di sini, di mana kita telah menggunakan fungsi standard render dan juga menggunakan fungsi effects bagi ambient occlusion dengan menggunakan nilai minimum ray kepada 10 cm, dan fungsi ciri-ciri terbaru bagi release 21 iaitu denoiser, dan juga fungsi effects bagi depth of field, object glow dan juga lens effects. Dan di sini juga sebelum kita terlupa, kita telah menggunakan beberapa unsur sumber pencahayaan dari jenis spotlight dengan menggunakan kesan volumetric lighting dan juga fungsi lens effects yang mana telah kita gunakan dari fungsi preset yang dapat kita pilih dari ruangan yang ada di sini. Dan kita juga turut menggunakan nilai cahaya dengan menggunakan intensity yang berbeza, dan turut menggunakan fungsi volumetric dengan kesan shadow dari jenis shadow map, dan untuk fungsi shadow kita setkan nilai shadow max kepada 1000 by 1000. Dan kita juga turut tambahkan satu sumber pencahayaan bagi area light, itu dia, dan juga satu fungsi object sky yang mana telah kita gunakan ada fungsi image rajah HDR untuk kesan rajah persekitaran bagi image map yang mana telah kita letakkan pada kandungan layer bagi luminance, bukan pada kandungan channel bagi color. Kita letakkan pada fungsi channel luminance yang mana dapat kita pilih dari pautan menu window di dalam kandungan panel content browser. Dari sini kita pilih fungsi HDR dan kita gunakan mana-mana pilihan image HDR yang kita kendaki ke dalam kandungan layer ataupun objek channel luminance dengan hanya menyeret dan letakkan kepada kandungan texture yang ada di sini. Dan jadi hanya setakat itu sajalah. Dan kita juga boleh menggunakan beberapa objek kamera untuk kita animasikan bersama dengan objek kamera morph yang dapat kita pilih dari objek kamera yang ada di sini, kamera morph, dan kita nyatakan nilai-nilai kamera pada kamera morph tag yang ada di sini ke mana-mana fungsi kamera yang hendak kita animasikan di sini. Kita hanya perlu syarat dan letakkan, dan nyatakan nilai bagi blend untuk kita adunkan ke semua animasi posisi kamera yang mana telah kita masukkan di sini. Dan kita lihat sekadar di contoh
hasil proses rendering yang ada di sini, di mana image video pertama yang di sini memakan masa proses rendering sebanyak 4 hingga 5 jam, dan untuk image kedua yang kita ada di sini memakan masa sebanyak 7 hingga 8 jam, dan untuk video ketiga yang di sini memakan masa sehingga 20 ke 21 jam. Dan kemudiannya kita telah masukkan hasil komposisi dari Cinema 4D tersebut tadi ke dalam After Effects untuk kita tambahkan komposisi lain seperti hasil kesan pencahayaan display, kesan glow, dan juga unsur elemen objek grafik yang lainnya. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas berkenaan cara dan juga keadaan mudah untuk mencipta model objek dan juga komposisi virus COVID-19 yang mana dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Sudah dapatkan kesemua contoh projek dan juga hasil proses rendering yang ada di sini, dan juga paparan media video dari pautan menu Dropbox yang mana telah disediakan bersama dengan paparan media video tutorial kita kali ini. Jadi terima kasih kerana sudi berkongsi masa, minat dan kesungguhan untuk sama-sama melihat dan juga meneliti sedikit keadaan asas ataupun contoh penghasilan modal objek COVID-19 yang ada di sini. Untuk itu saya Rosli Abdul Ghani sekali lagi terima kasih. Sekian, wassalam.